Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le plat-agi-nni, yetteffeɣ-d, Allah ibarek, bien présentable. Akka tettwalim di la vidéo. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu ɣef les commentaires-nwen akked d le partage-nwen. Atan akken i tettwalim. Yetteffeɣ-d, nniɣ-d, un plat, Allah ibarek. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad bduɣ, qbel ad srekmeɣ azemmur-nni sin ar tlata iberdan, neɣ ad terremt daxel n waman yeḥman, ad iqqim akken, ad s-tbeddlemt aman. Nekkini srekmeɣ-t akken i waḥed deux fois. Dagi ad ṭṭfeɣ-d casserole-inu, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n wudi. Hatay akka tettwalim, dagi ad rreɣ les cuisses de poulet-agi-nni. Hatay ad tent-ǧǧeɣ ad qlunt ǧih u ǧih, dagi ad s-ternuɣ, ẓḍiɣ-d, semḥut-iyi, lebṣel. Hatay dagi-nni ad s-ternumt, ḥawlemt-as ciṭuḥ n lebṣel i wakken la sauce-nkent ad d-teffeɣ akkenni zuret ciṭuḥ, akken teẓram la sauce blanche, ma ur s-tḥawlemt ara lebṣel, tetteffeɣ-d akkenni d tarqaqt. Ad teqlumt akk bien lebṣel-nni, mi yeqla ad s-ternum dagi-nni ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lqerfa, ciṭuḥ n lcurcuma. Hatay dagi-nni ad tɛeddim ad tmerqem. Toujours s waman yeḥman i d-nniɣ. Hatay lcurcuma-nni. Mi srekmeɣ, nniɣ-d azemmur-nni sin iberdan, kkseɣ-as aman-nni, ad t-id-rnuɣ ɣer daxel la sauce-agi, ad t-neǧǧ ad yeww. Dagi ad tmerqemt leḥsab kan uyaziḍ-nni, mi ara iɣum kan akken s waman. Dagi ad teǧǧemt ad yeww, dagi ur yettɛeṭṭil ara, le poulet ur yettɛeṭṭil ara. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la farce. Ṭṭfeɣ tibṣelt tamecṭuḥt, gezmeɣ-tt akka d tamecṭuḥt. Ha-t-an dagi-nni yewwa, sexsiɣ-as, le poulet-nni dayen yewwa, ur t-teǧǧamt ara alamma yefsi. Dagi-nni rniɣ-as-id le blanc de poulet haché. Hatay. Tidmert-nni uyaziḍ yeẓḍan. Daɣen ad teqlum le blanc de poulet-agi-nni. Hatay dagi-nni ilaq nniɣ-d ad yeqlu mliḥ mliḥ. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Diɣen ad yernu ad yeqlu mliḥ, nniɣ-d ilaq ad yeqlu très très bien. Hatay dagi-nni, mi i yewwa le blanc de poulet-nni, ad s-ternumt waḥed snat tɣenǧawin timeqqranin le fromage à tartiner, c'est le fromage-nni nature. Teẓram, le blanc de poulet, ma ur s-txedmem ara une petite sauce, yetteffeɣ-d d akiwan, ma ur yesɛi ara la sauce. Dagi-nni rniɣ-as, nniɣ-d le fromage-nni à tartiner. Hatay à la fin, ad s-rnuɣ dagi-nni lmeɛdnus. Dayen, la farce-nneɣ atan tewjed-d. Lliɣ déjà ssewweɣ les pommes de terre, lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akken i d timdewwrin, akka i tettwalim lǧiha-agi gar tḍebsit-agi. Ṭṭfeɣ tamellalt, rniɣ-as la crème liquide. Hatay, ad rwiɣ mliḥ tamellalt-nni akked la crème liquide. Ad s-ternum ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d lmul-agi-nni, akken tettwalim. Ad s-xedmeɣ akkagi kullec ciṭuḥ n wudi i wakken ur ɣ-tettenṭaḍ ara. Hatay, ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés. Dagi ad ṭṭfeɣ, nniɣ-d, d lbaṭaṭa i ssewweɣ i zzit, les pommes de terre. Imi wwant, rriɣ-tent sufella le papier-agi-nni absorbant bac ad s-d-nekkes zzit-nni. Akken i tettwalim, ad tent-nsers akkagi-nni, ta sufella ta, i wakken ad ɣ-id-teffeɣ akken am twerdiṭ, une fleur. Normalement, ad twalim la vidéo, ttbin-id amek i tt-xedmeɣ. Ad terrem d'abord yiwet akken au fond. Hatay ad ternum, ad tesrusuyemt ta deffir ta. Hatay. I wakken ad ɣ-d-iffeɣ akken am tjeǧǧigt. Hatay. Ad theggimt déjà, ad tceɛlemt i lfur. Hatay dagi mi tent-id-xedmeɣ irkelli, ad ɛeddiɣ ad t-ɛemreɣ s la farce-nni i d-nexdem, le blanc de poulet-nni. Hatay. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat, Allah ibarek. Hatay. Hatay mi ifuk irkelli, ilaq ad s-tekkimt akkagi s tɣenǧawt i wakken ad yeṭṭef la forme, ad teṭṭef la forme-ines. Dagini ad s-xedmeɣ tamellalt nekkni i d-xedmeɣ s la crème liquide, ad s-tt-rnuɣ akka sufella. Hatay. Lliɣ rriɣ déjà le poulet-nni ar lfur, ṭṭfeɣ-t, xedmeɣ-as akken i ciṭuḥ pudi, rriɣ-t ar lfur i wakken ad d-ixdem akken i ciṭuḥ d azeggaɣ sufella. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le gruyère, le fromage râpé. Hatay. Ciṭuḥ le persil, lmeɛdnus, akken i tettwalim. Ad rreɣ le plat-inu ar lfur. Juste kan ad xement tmellalin-agi, ad d-kawent tmellalin-nni. Ad t-id-nekkes, kkseɣ-tent-id. Hatay anda i tent-id-rriɣ ɣer le plateau-yagi-nni, rniɣ-as le poulet-nni i tlemmast, ad s-rnuɣ la sauce-nni, atan amek i d-itteffeɣ. Hatay le poulet-nni, nniɣ-d sɛeddaɣ-t-id i lfur. Ad s-id-rnuɣ la sauce-nni, azemmur-nni akken i sufella, akked ad teṭṭfem, ad tprésentim yes la sauce-nni. La sauce-nni ad t-id-terremt ar le bol akkagi weḥd-s, anda yella uzemmur-nni irkelli. Win yebɣan ad yernu akkagi la sauce, ad s-yernu sufella mi ara d-iɛemmer. Hatay, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.